ani phone no watharwi kwlangwi thangkha. Ani yang watwi bo phai tongo. Mo hwnkhe to mikhumu. Norokni bagwi hinkhe jotono phung kaham, ani bagwi hinkhe phung hamya and bad morning. Tamni bagwi hinmale ani je vlog nainai rok hinkhe to saimano, phone masa ani phone ani loge loge wngwi tongnaino, ani phone no watharwi kwlangwi thangkha. Tamjani wngkha, bes de warkha, mwsa de warkha, siyal de warwi kwlangkha saimaliya, thwi thangkha pura. Tabuk khe bono bukur khuklai tongo. Bukur khukpaijak ta. Ang khe tabuk phungni mui songna bagwi ready khainai, hinkhe ani chwla song khe borok pun bahan rok para rogo phalnai, painai se tongnai, phalanai tongo. Hinkhe ang khe tamo mui songnai hinmale phungni, ani miya horni mui bo tongo do. Miya horni kaisa mui tongo, omo Debbarma kok bai tamo hwn saimanya tang. Chwng hinkhe gorasi hinwi ta, gorasi songjak tongo. Hinkhe tabuk hinkhe ang mikhumu songnai ta, mushroom. Hinkhe a bo tongo, a hinkhe to ang chaya, miya horo bo a songjak, a hinkhe to ang chaya. A bai mikhumu songnani se tongo ama. Hinkhe ang hinkhe to a rok chaya, hinkhe aboni bagwi mikhumu simi pengwi chasinai hinwi uansukgo ta. Hinkhe tabuk hinkhe ang mikhumu rok swnamnai. A rok kisa phano chana muchungya, ang to pun bahan bo chaya, a bo chaya. Hinkhe tabuk mikhumu rok swnamwi nagana. Khe mikhumu rok swnam paiyakhwi norok bai malai sinai. Tabuk hinkhe mikhumu rok swnam paiyakhwi, suyakhwi se ko moso rok tei berma rok, som rok, piyaj rok bebak rwui ready khai paikha ang. Hinkhe tabuk bwtwi simi rwnai, bwtwi rwui boksai rwsinai ta. Ani yang watwi bo phai tongo, norok ani background awaj khwnai mankha na. Ang voice over khai tongo ta watwi sek sek o. Hinkhe tabuk bwtwi rok ri paikha, tabuk boksai rwsinai. Tabuk khe mui rok boksa koi kabui phaijak. Hinkhe watwi bo markhe phaimani, watwi bo miya aswkni simi rok phaiya na, aswkni simi phai ta chini aswkni simi. Hinkhe tabuk phano watwi phai tong. Tamo khainai. Ani yang bwswk watwi phai tong, tabuk norokno phunuknai, eko naidi bwswk se watwi phai tong, pura aske watwi phai tongo. Yang hinkhe ani bwsai pukhri o pun bubuk china thangmani, tabuk khe watwi phai kharwi se ma phaisio. Bini loge o tei bo ani buprang jala masa thangjak, bo khe first phaiya kho, watwi se manjagwi tongkha na. Eko nogo se twi tongo, nogo bubuk se di hima se nogo se di, hinkhe ba tabuk khe watwi phai se khalai ma phaisio. Tabuk khe eko ani mui boksai rwmani bo balok kha, hinkhe ba tabuk phainai phaima se bwtwi se ranwi thangkha eko, mikhumu pengjak hinkhe ang thokjago ta. Tabuk o jaga o ang banta se rwnai, banta mikhumu pengjago, banta rwjak hinkhe mar khe thokjago ta ang. Tabuk hinkhe eko banta rok kholwi twi phai se banta sui tongo. Mikhumu pengjago sabo sabo banta rwi cha sadi, ang hinkhe banta rok rwi cha khe mar khe thokjago ta. Tabuk hinkhe banta rok rwi pai paikha, eko norok nugwi mankha na, hinkhe tabuk mono ang banta rwmani pore srasa kholobwi tonnai, tarpore hinkhe karinai ta. Ta khe mwtai posa chai tongo, miya Sunday ya da. Miya Sunday aboni bagwi. Tini hinkhe to Sombar, miya hinkhe Sunday. Haiphano bolongno hinkhe ang Mongolbar khwna danai ta, Mongolbar kwlai ta. Mongolbar rogo se dajaknai vlogno hinkhe. Tini Mongolbar se vlog dajak ta. Robibar mwtai rwmani ta, mwtai posa chai tongo. Ta khe phungni mai chana hinwi mai khurui twi phaijak. Mo hinkhe to mikhumu mushroom pengjak. Hinkhe yang hinkhe norok nang sai da gorasi songo hinwi chwng mono gorasi hino. Mono Debbarma kok bai tamo hin saimanya ta, chini Tripura rok hinkhe gorasi hino. Mwkhwi songjak ta, mwkhwi bwlai rwi. Baksa borok khe to mwkhwi bwlai sinio, baksa borok khe to siniya. Omo tabuk phunugwi maliya. Tabuk mai chawi nagana. Mai rok cha paiyakhwi norok bai malai sinai. Jotono dipor kaham, tabuk hinkhe diporni twi tukui phaijak, hinkhe tabuk hinkhe ang diporni mai chana naio. Omo ang vlog o dana bagwi se video swnamwi tongo do, YouTube o phone kebeng khlaijak, Facebook o bo danai kisa khe je tabuk o kok sai tongmani no. Tabuk mai chanai, mai khurui nai gana. Tak khe mai khurui twi phaikha. Eko naidi ani mai bo. Matro dulsa se twi phai ang, amo bo gura khailiya. Ge yang mui tongo, mikhumu phungni songmani. Mui tongo, pun bahan rok, arok ang khe to chaya. Aboni bai tei mui, muya mui rok bo tongo, muya rukjak tongo ta songliya ta ang. Sobai rok bo tongo. Amo mani chasinai, horo rok songwi chaimaya diba. Tabok mai chaina gana. Mai chapai drop se guys, omo se naidi, bahai khe watwi phaina naikha. O, tei masa bo bike tola tikhlai tipai, tola tikhlai toi phaikha bike. Hai khe watwi phaikhe karwi manglak bwla. Watwi phaikhe karwi bo maya, tikhlai bo maya, ha kepeng jara se. Nokha rok. Ayang pura, ayang tei nokha kosom wngjak. Ayang pura tei nokha kosom khe phaikha. Yang naidi nokha. Ha? Chini takhum da? Berai khana ta? Chini takhum kwrwi kha. Watwi phai tongo sida. Current bo kwrwi, phone bo charge kwrwi. Ang mai chaphuru phone charge rwna hinwi charge rwma se. Ani chwla khina thango. Bo khina thangphuru putwi ani phone tilangya hinkhe se bo aram nangjakya. Hinkhe ba khitwtwi game thwngano hinkhe ba phungo bo charge rwna hinwi rwma se game thwngwi tongo. Hinkhe phungo bo game thwngo, tabuk bo game thwng hinkhe tabuk khe ani phone charge kwrwi ta current phaiya hinkhe se teibo se video rok upload khai manglak. Watwi phai tongo tabuk. Jotono sari kaham. Tabuk hinkhe kok kwchwng rok tei gas light rok najak, tamni ba hinmale khichari songana sal bo thana naikha, watwi kwbangma phaijak tini, hinkhe thapa se songnai dok, aboni bai se ang kwchwng bai hor mwchwngnai, kerosene rok bo kwrwi, wak bo kesek kesek, takhum bo kesek kesek wng tongmani, khichari songnai tini khe khichari chasinai, khichari chana muchungo. Tabuk hor rok mwchwngwi nangna thapa rok belai no leta pata wngwi tongkha, tabuk mono pharna nangnai hinkhe mono pharpai yakui thapa rok hor mwchwngwi yakui norok bai malai sinai. Tabuk khe ko dek bok sagwi rwi alu rwi rwkha, alu khe mona late le aboni bagwi alu swkang rwi rwkha ta, hinkhe mo kutuk khe tarpore mairung suwi khiklai rwnai. Guys, tabuk khe ani alu dek bok sai rwmani ta, alu hinkhe to swkang rwjak, tabuk khe kutuk kha, hinkhe tabuk khe mairung khiklai rwsinai. Tabuk khe mairung khiklai rwi tong ta. Alu khe dati maya bwla, aboni bai alu khe dati khiklai rwi tong ta. Tabuk khe khichari mairung rok khiklai rwi paikha. Eko kutugwi tongo. Ama khe khichari rwna bagwi ko soyabin rok tei pasporon rok thok rok naina thangjak ta kwrwi hinwi. Hinkhe tabuk hinkhe ang songwi tongo. Sal bo thangkha, mobile ni flashlight rwi se video khlai tongo. Current bo kwrwi, watwi bo phai tongo. Chini nogo nana mangnwi phaijak, norok boni khorang khlai mankha na kes kes. Hinkhe yang hinkhe sobai swnamjak, hinkhe tei chakumra bosok mono hinkhe tabuk rwya kho, mono hinkhe tabuk rwkhe pegwi thangnai bwla, aboni bagwi khichari rok mun khe aphuru khiklai rwsinai ta. Tabuk khe current phaikha, ani phone bo charge kwrwi do, watwi bo phai tongo hinkhe ba phone kisa charge rwi nagana, hinkhe norokno khichari songma rok aswk kaham khe phunugwi manglak kha. Hinkhe haiphano mobile tei kisa charge rwi nagana phunuknai. Kolom soka, bisi chajak na. Ha? Kolom soka guys, tabuk khe khichari songwi paikha, yang khichari current bo kwrwi, hinkhe tabuk khe thok rwna bagwi karai bok sai rwjak, tabuk thok rwnai. Yang moso tongo, pasporon tongo. Mo pasporon ni bwla? Mo gorom mosla se bwla? Oh, eko pasporon. Tabuk thok rwnai. Mar khe kolom soka hinkhe khichari song pai yakui, song to song paijak. Hinkhe thok rok rw pai yakui. Norok bai malai sinai, ani phone bo charge kwrwi. Current bo kwrwi, mobile ni flashlight se video khlai tongo. Hinkhe current rok phaikhe khichari chasinai, tabuk khe to chaya, mar kheno kok bo kolomo, khichari bo kutung kutung, khichari bo thanda wngkha thwk, hinkhe current bo phaikha thwk. Current phaiya hinkhe to ma chanai, current phaiya phano. Horo tei mai songliya, khichari no chai tongmai sinai tini. Guys, tabuk khe chwng khichari chalai sinai, current bo kwrwi, eko mobile bo charge kwrwi, mobile ni flashlight pin to se chwngliya. Tabuk hinkhe torch sorai se video ma khlai sio. Hinkhe tabuk hinkhe chwng khichari chalainai, hinkhe tini ni video hinkhe ang o jaga no mwthak sinai, khichari chama rok phunugwi manliya. Hinkhe norok bai tei waisa next video o malainai. Tata.